Ua poina aku nei o mea o wau ia ka lei hoʻomana malama i tela pepa kani o ta ʻaila kaliko. A ʻo ia nō taʻu mea e hoʻohana ai mea ʻaila i ta pā. Ia pā nei. A, i loi i hina kini ʻōpala a he mau mamati ia, no laila hoʻohana ana wau i ka waiū pata. A ʻo ia mea like nō, a he ʻotoʻa, waiū pata, ʻaila kaliko, a e like ana nō ta mea te aha, te ʻano o ta mea pau wale nō o ka tumu hoʻi, a i aha i, a i mea e papaʻa ʻole ai, a ta mea te aha ta maikaʻi ke ʻano o waiū pata, ua paʻakatī, te ʻananai aku ʻoe, a. Mea ʻananai wale nō ʻoe ma ka ʻaoʻao, ma lalo, a kia poʻopoʻo, no laila ʻo ia wale nō kāu hana. A ma ka pau kona ka pā. A tia manawa, a e mea e aha e a hōʻike aku wau iā ʻoukou a ta hana hoʻi a te ʻano ta mea te aha ta a Tau ana ko tia pisikelo nei i loko tia pā nei. ʻAʻole nō ʻoe e mea hana me tia polo nō ʻoe a ninini i loko. ʻO Tūtū Mililani a kāna hana, a me tēia ʻo ia hanai. A ʻo ia he mea mau pote mea, a laila a hoʻotomo ʻia kahi me tia ala nei. Me tēlā ʻo ia e hanai, ʻaʻole ʻo ia ninini tia Pā holoʻokoʻa nei i loko ta mea i loko ta pā. A hoʻohana ana wau ta puna. A me tēia, e. E me, e ipo no te aha hana mare a me te ra? A ko tū mo te here moa, na naku oe, like no tona nana ana me te pisikelo. Mm. Hana ana mea me no he mea ono e. Tū ai ti te hana mea tia pisikelo nei here a wali. Like me te hana ʻana te mea ʻono. E tumu me tēia ʻoe te ʻoihana te pisikelo, a me tēia no ʻoihana ai, te ʻano ta hao ʻana. Tumu paha ai polo le i te hana ʻana ta mea te pisikelo to hana tu e hana. Tumu a koe like me te ʻono o ta mea pisikelo a tutu me nina. No ko tumu me tēia ʻoihana ai ia. ʻAʻale ʻoe ninini a pau a nei aku ʻoe ia ma luna a loʻo ka like, ʻaʻale. Me tēia nō ʻoe o tomo loko pā puhi me ʻono me kēlā nō, tomo aku ʻoe i loko ka ʻoma. A, ia, ia kumu ipu ana a, aʻo ʻia ʻoutou ta mea te aha ta, ta puhi ʻana pisikelo a Tūtū Mililani. A ʻaʻole o mea Tūtū Mililani i aʻo iā ʻoukou, a i tia lā, e mapa Tūtū Mililani i tēlā, ai, a akā he ʻepo. A hōʻike ʻia akula ta mea, te aha ta, ta pisikelo a ka legend. ʻAe pikia, he mea nō hoʻi tēia pōmaitaʻi ai kākou, a inā nō hoʻi he mea o pōmaitaʻi ho, te hoʻopōmaitaʻi aku nei wau iā ʻoe me kou ʻohana, a nou nō ia pōmaitaʻi, ʻeā? A ʻo kahi mea wale nō a taʻu ʻōlelo aʻo wale aku nō iā ʻoukou, ʻo ia hoʻi, ʻo ka hana. E hoʻohana ʻoukou i kēia poʻe ʻite nei. Inā ʻaʻole ʻoukou hoʻi i mea e aha e e hoʻohana i kēia ʻite nei, a ua lawa hiki iā ʻoukou te nānā ʻehia lā manawa e nānā ai. ʻAʻole nō e aha e loaʻa ana ka pololei a o kēia pisikelo nei aʻu e hōʻike aku nei iā ʻoukou. Akā, ma ka hoʻāʻo ʻana, a ma laila nō e paʻa ai ka ʻite. A ʻo wau he mau manawa i hoʻāʻo ai, hoʻāʻo a paʻa ka tī, moa mai, paʻa ka tī, like me ka pōhaku. A tilo i hoʻāʻo hou. A ka hoʻāʻo ʻelua, kahe aku wau iā Tūtū Mililani, a aloha mai ʻoe. E Mama Mililani, hōʻonoʻono mai ka pisikelo. A no laila, ke kahe aku nei wau iā hōʻonoʻono mai tia pisikelo nei. Na kākou te kākou ʻai aku, a kumena nō ka pisikelo nō a ka legend. E? ʻO ia hoʻi tia pisikelo a laila te pau a tau hana a waʻuwaʻu aku nō hoʻi ʻo ia ma luna o tia pisikelo nei. A kumena he wāwae moa e, waʻuwaʻu aku nō hoʻi ʻoe a a pau hoʻi, tomo aku loko ta ʻoma. E? A ʻo ia wale iho nō. O pau ihola ta ka pisikelo. A pehea me la ua wela me la ta ʻoma. A i ka manawa, 282. O, a kali aku kāua aia 395 ma hope, ai a, pe aia to, o, aia me o loko, o ia. Kala mai pūʻiwaʻiwa kā hoʻi. A ua mone e kili wau e. O ia. A no laila te kali nei a wela maikaʻi me ta ʻoma, aia pohi aku. Tia pisikelo nei. A mahalo tia hui ʻana, a hui hou aku nō kākou. Aloha! Aloha hou mai kākou, ua moʻo akula kahi pisikelo, a no laila, hiki nō iā ʻoukou te ʻite a te nānā aku. Ah, tia ʻono nō. Like nō tona nānā ʻana me ta pisikelo a Tūtū Mililani, no ka mea te nānā ʻoe iā luna o tia pisikelo, ʻoāʻoā kā hoʻi ia, ʻoāʻoā. A Te ahe ʻoāʻoā, ʻaʻole nō tēlā ta pisikelo a Tūtū Mililani. Tā Tūtū Mililani pisikelo e, e hele a moʻa, ʻoāʻoā, a like me tēnei, a te ʻoutou nānā mai, hoʻohuli ana wau, a e hiki iā ʻoutou te ʻili tia poʻe ʻoāʻoā nei e, i loko tia pisikelo. ʻO ia ka mea nāna e hōʻike mai, a ua moʻa ta pisikelo. Te ʻoe ʻili tia ʻano ʻoāʻoā nei, ʻo ia nō kahi mea hōʻike mai ai ua moʻa. A no laila, hiki nō te kipa mai kahi hale o kahi mānaleo mā. ʻAi wale aku kākou tia pisikelo nei ia. ʻAi wale aku me poti wai. A, Poti wai alakaʻi ia. kela pisikelo. E, pehea, ʻoti aku paha kāua, hoʻāʻo aku kāua. ʻO ia. Aia. A tiʻi aku ʻoe ka pahi ma ʻō ala, lawe mai. ʻO ia. A poina, tiʻi aku kahi pā. A, pehea ta waiū pata? ʻO ia, hāʻawi ʻia maila ka pahi, me ʻoti tia pisikelo, me ʻoti tia pisikelo nei, a ke ʻoti nei wau. Pololei, kali a maʻalili, a akā, toʻu wahi hoa ʻai tia ai te kali a maʻalili. Ma, ma te toʻu hoa e ʻai tia wā wela nō ka tumu e, e wela, a hamo ʻoe i ka waiū pata, ai a tia ka waiū pata. E ʻoe hamo i ka waiū pata, Ai lola lola te ʻoe ʻai aku a lola lola wale aku a poina ʻoe tou inoa hope, manaʻo ʻoe tou inoa hope a ʻo kahi kanahele. A pehea lā ka he ʻō paha ka mea maikaʻi e ʻo hiki paha ke loaʻa mai kahi ʻō hui ʻauhea ka poʻe tauhale kōkua mai kahi mānaleo a nānā mai ʻoukou a hewa kā ka waha e hamohamo a maopopo e a no ka mea ua tia pisikelo nei hana ʻia me ka ʻaila kaliko a ʻo ia ka tumu hele heleleʻi ia heleleʻi wale aku. Aia, hana aku ʻoe i ta waiū pata. Paʻi aku ʻoe ta waiū pata ma luna ta pisikelo. Te nānā aku tela pote waiū pata, tela pote waiū pata nō, paʻa mua nō tia ʻaʻako tō pua. Nānā aku nō, pe ala tona ʻono. Aia. Aia. Aia, maikaʻi te ʻoe hamo tāu mea, tā, tāu mea, wai pote waiū pata ma luna. ʻO ia Ai, ʻono, ʻono. Ha? ʻOno. He maloʻo. Mm-mm. Mm. ʻO ia. A no laila, a, ua hiki kula kākou to hoʻopena kia a hoʻomoʻa ʻana i ka pisikelo. A inā nō hoʻi ua kutemeni ʻoe kahi pisikelo a me ka mānaleo, a ʻai pū aku kākou. A mahalo nui tia nānā ʻana mai iā māua, nā mānaleo, a me tā māua A mau meaʻai hoʻi hoʻomākaukau aku nei na ʻoukou. A no laila, hui hou aku nō kākou. Aloha. Aloha.